Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Arkan News 24. Aññí onorár bái Muhámmod Sáyem. Tóile añára sai aziyar intarnécenal hóbor. Amerikaye Iranor mazé hámla gorónor fore Irane aró mozbut goríyoré Israilor mazé hámla gorér. Iranor Islamic Revolutionary Guard Corps, IRGC-r dawa motafek Tel Aviv ódde Haifaire target goríyoré bicí cókticali mizail ókkol maijjé, ziínor nam Khaibar Shikan balastik mizail, ziínor reng 2000 kilomithar foijjonto asé. Ei mizail uún foóilabar yus óiye buli hoiyé. Ar endila pawarful mizail iínoré Israile uñsí nofaré de yíano zana giyé. Ziínor zoriya Israilor militari ókkole risác goré de endila endila boro boro bilding ókkol dóngco óigiyoi buli hoiyé. Iranor suprim lidar Ayatullah Ali Kamine hoiyé de, añára Israiloré dóngco ó foijjonto endila endila mizail ókkol marat tákiyum. Ar íinor juafor mazé Israile yó Iranoré uldha hámla goijjé. Iranor razdán Teheran ar Karác ódde Parcín óite loiyoré Israile boro boro hámla ókkol éçe goijjé de zana giyé. E hámla ibá Karácor yureniyam fektoriré target gorí goijjé buli hoiyé. Fúañti fúañti drum hámla ókkol goijjé buli Israile dabi goijjé. Irane Israilor boro boro drum ókkoloré félai diyé buli hoiyóre dabi goijjé. Israilor raza Netanyahur hotá motafek e zuddó ibár mazé añára zitibar dháke dháke aiccí yían hoiyóre ítar mukóttu íte dabi gorér. Íte hoódde hotá motafek Iranor niukeliyar sait ziín asé íin keliyar dóngco gorí félaiyé. Amerikaye Iranoré hámla gorónor fore Iranottún hoddúr hóti óiye de yían dec-bidecór nius cenelóttun aste aste dahár. Iranor mazé niukeliyar bana de tinnán fektorir mazé Amerikaye boro boro hámla ókkol goijjé. Hámla gorónor fore Iranottún hoddúr hóti óiye de yían aijjó duniyair mazé honikkáye sóiyi hóbor nofa. Kintuk Amerikaye dabi gorédde añára furafuri dóngco gorí félaiyí. Thík endila Irane yó dabi gorédde añárár fektori íinor mazé boro boro ziín sisbis accíl íin añára agolóta córai félaiyí. Kintuk sétlaitor noiya noiya sóbi ókkolor zoriya Iranor mazé hoddúr hóti óiye nóoiyo aste aste daházar. Iranor beggúnottún aró dhoóñr ziyán Feredu niukeliyar sendhar asé, yíanor mazé Amerikaye boro boro duwá bangár basthar bum félonor zoriya boro boro gañt óigiyoi de yíano dahá giyé. Ar yíanor dhákottún eyar dhifens sisthem sait ziyán accíl yíano dóngco óigiyoi buli hoiyé. CNN odde Al Jaziraye ziín sétlaitor fothó tuillé íin motafek becá-becí dóngco óiye de yían dahá giyé. CNN or rifot motafek lamba 5.5 mithar, fatári 3 mithar boro boro duwá gañt óiye de yían dahá giyé. Kintuk boro boro duwá gañt ónor foreyó ziín ebbe meçir bútore Iranor mazé niukeliyar fesiliti asé íinor ki lussán óiye bá nóoiyo yían aijjó sóiyi gorí honikkáye hoói nofaré. Kintuk beggúnottún aró bicí luksán óiye hoi zana giyé dé, ziyán Ispahan niukeliyar sendhar asé yíanor mazé. CNN or rifot motafek, Ispahan niukeliyar sendharor mazé boro boro 18wán bildhing báñgi giyói buli zana giyé. Íinor ata hañsé kessú thanel ó dóngco óigiyoi buli zana giyé. Ze thanelor mazé niukeliyar bana de yureniyam ókkol zoma rakíto. Hámalar fore Amerikar Donald Trump e espes diyé de yíanor mazé dabi goijjé dé, ziín Iranor mazé boro boro niukeliyar bana de fektori asé, íin aññí beggún dóngco gorí félaiyí hoiyóre dabi goijjé. Kintuk Iranor hotá motafek honó kessú Iranottún lussán noó, karon Israil loiyóre Iran zuddó goríbar age óite Iranor ziín impothent sisbis accíl, íin Irane córai félaiyé buli Irane hoiyé. Amerikaye Iranoré hámla gorónor fore Irane UN Sikiuriti Kaunsilor mazé mithing goríbolla hoiyé. UN Sikiuriti Kaunsilor mazé zibá roibar din Iranor hotá loiyóre emarjensi mithing goijjé. E mithing íbar mazé UN Sikiuriti Jeneral Antonio Guterres e hoiyé dé, Amerikaye zibá ethek goijjé íba duniyair kanunor baáire buli hoiyé. Ethek íbar zoriya larái aró dhoóñr óit fare buli hoiyé. Íbar juafor mazé Amerikar Vais President JD Vance hoiyé dé, ethek íba añára Iranor mazé goijjí dé noó, bólke Irane niukeliyar banaito sádde fektorir mazé goijjí dé. E mithing íbar mazé Iurope yó Amerikaré sáñt dedde yían dahá giyé. Iuropor Praim Ministar Starmer e hoiyé dé, Iranor niukeliyar purogaram íbaye maincóre agolóta ocántit félai diyé. E hotá yiánoré Amerikaye agolóta añáráre zanai raikkíl. Ostréliare yó Amerikar sáñt de yían dahá giyé. Ostréliar Praim Ministar Antonio Albanese hoiyé dé, añára saái dé Irane honó hálotor mazé niukeliyar banai nofarúk. Fransor President Emmanuel Macron e hoiyé dé, militeri ethek gorí noó, bólke Iran loiyóre cántir sáte boóiyoré hotá hoónnan bicí zorulot buli hoiyé. Ithalir bidec montiriye hoiyé dé, ziín óiye íin óigiyoi, Ar muúmikká zaiyóre larái nogoríyoré cántir saáte mili zailé goi beétor óibo buli hoiyé. E míthing ibár mazé Jermenoré Amerikar oddó Israilor furafuri sáñt de yían dahá giyé. Aró Jermone Iranoré dómki diyóre hoiyé dé, tui taratarittú taratari célenthar ói zagói. Ar noóile muúmikkár hálot aró hóraf óibo buli dómki diyóre hoiyé. E míthing ibár mazé Raciya Iranor fúañre asé de yían dahá giyé. Aró Raciyaye hoiyé dé, Amerikaye zibá Iranor mazé hámla goijjé, íbar mazé bicí kessú luksán nóoiyo. Aró Raciyaye dómki diyóre hoiyé dé, tuáñra e dóronor hámla goríyoré Iranoré norom gorí nofaríba. Ar tuáñra zodi endila hámla gorát táko dóile, Iranoré kessú decé niukiliyar endé dibollá toiyar ói zaibou buli Raciyaye hoiyé. Aró Raciyaye hoiyé dé, Iranoré tuáñra zeddúr komzur mone gorór, Iran eddúr komzur noó. Iranor sáñte yó duniyair mazé bicí pawarful dec ókkol asé de yían Raciyaye duniyairé dahái diyé. Aró Raciyar bidec montiriye hoiyé dé, Amerikaye zibá Iranor mazé hámla goijjé, íba duniyair kanunor baáire buli Raciyaye hoiyé. Endila hámla muúmikká nogoillé bicí bála óibo, én hoiyóre yó húciyar gorí diyé. Cainaye yó Amerikar hámla ibáre becá-becí nafosón goijjé. Aró Cainaye hoiyé dé, Iranor mazé ziín niukiliyar fekthori asé, iín IAEA, International Atomic Energy Agencyr kanun motafek buli Cainaye hoiyé. Ziyánoré Amerikaye zani fúni baade yó noófan goríyoré hámla goijjé. Ziyánor zoriya duniyairé eggúa dhoóñr laráir uzur théli der buli Cainaye hoiyé. E mamela yiánor mazé Uttor Koriyaye yó nizam mari notáke, matiyoré uiththé. Aró Uttor Koriyaye hoiyé dé, zibá Amerikaye Iranoré ethék goijjé, íba honíkkáre ethék goijjé dé noó, íba dhairek Iranoré ethék goijjé buli hoiyé. Yar age yó Uttor Koriyaye hoóil dé, Israil hoóde yían Midil Istor kensar. Zodi Israilor dhíkka dec Midil Istor mazé táke dóile, Midil Istor mazé honó hálotot cánti foida noóibo buli Uttor Koriyaye yar age yó hoóil. Duniyar Kiristan dormór boro zibá Pop Liyo asé, íbaye ítarar Betikenor mazé roibar din dua goríbor cót hoiyé dé, Amerikaye Iranor mazé zibá hámla goijjé, íba bicí ocántir hámla buli hoiyóre íba nize zahér goijjé. Íbaye aró hoiyé dé, zodi cántir uzu honíkka nosaá dóile, duniyair mazé ekkán boro mosiyot aáit fare buli hoiyé. Pop Liyoye aró hoiyé dé, duniyair mazé zedún dec asé, íin beggún milimicí táibollá buliyóre íbaye nosiyot goijjé. Aziyar hóbor óiye dé eddúr, onorá añárar ceneloré sabskraib gorí añárar fúañre táiba. Incálla fottíek din endila endila hóbor ókkol faiba. Assalamu alaikum.